Oko donga demba minne di memba neko nyaputo onde dale la kuambula nyango. Aseke dimba tata di omele. Ande de tomba tata di dela otondo otungiro tungi pomi ko siyara ko sejalo ko dimba kaya dewo. Amboka lo kombode tawa pomi to chukake mama pomi kele kwe nungo che kole ndoto. Nde hatte di mi hatti wali. Pomi hatte di mi hatti wali. Oto hoko mende hoka kilo. Aoma kadile nda lokatu. Aoma kadile nda lokatu. Woyo mbule ko shinga di mena. Diko hoda numbule kanne moluchu. Sati moto ile talembe okongo heye tangi tamande okongo heye tanga shamande. Ameka nganjile na nyane. Beko kado ko hedi mapambi. Leto se kambita we pumi. Koko cheka umatu. Ndo shapa mite kwa di komo konera matambo tambele loranja wutundu. Kose kamipela tuka pamile. Kose kamipamila tuka pomile. Amboka lo kombole tawa pome to chukake. Awo chukaka mama pomi. Mama pomi kele kwe nungo chekole ndoto. Inungo chekole ndoto. Mama ko hangu nungo kangulo ko koseku nungo. Tamonyo tera mama pomi. Lukombola tondolo olemi. Udukengwe ko olemi. Loshila kete loshilo ulungengwewe. Loshilo miko loshilo sekamnyomiwe. Yalambala kawa yalambale mi sere. Unaka loshila nambale mi hakate nongadambisha kilomba yombola mitune nyowe. Onde nyamanande lokile. Akalange mbole kotona soko. Nanga komi kotona kilo. Wana kwana kambisho kunji kotoka kilo mumbisho kunji. Kunja kone mbutu mukala. Mama pumi ukanga wala. Oke anyaka lokonga. Oje midefu. Demu mbole kukundu nungo. Mama pumi ukanga wala kokala mbole kamba kama yinde. La jako fila je fetele teche. Kuyanga wanya kulu kunde. Lutaka. Kuyange songo kulu seha. Yo haya wana pukelu kwe. Lutola ye kunyanga chakudi. Sumbalumia. Lukumbola kona luwale mila sana. Mama mote kalile mi. Tokonya make kala kalile mi. Lande kala la habe himba hamba wale kumakaju. Ikofi bakate. Osongo po kate. Loshila ende la chana la yo. Jindale soko ya yoke kele ya ha kongi kate mamia. Efuko tekelo kodimi. Efuko tende kakadi kalo. Oko di kalo do malola ngalo kana kechile embe lando we. Sila uka kaseko menya vele la chumbone. Sila uka kaseko menya vele lo hale. Dedi mi hati wale. Emba ilando lemba lo kenye. Emba lo kenye ke emba jalo. Emba jalo ke embo hale. Embo hale ke emba jondo. Kwembo nyama we kombo kunga. Kotota chumbelele kane la kulande kango wimbelucho. Asija na bo kombo emita asija ne nyo wondiru ka ilando ya nyindokone. Nde hati di mi hati wale. Hoko mi hoka kilo. Hoka di mama pumi. Awo makadile nda alokatu. Lusambola ke mambalile mi. Lushila sato la chana ayo jindale soko ya yoke kele ya ha kongi kate mamia. Lukumbola kona luwole mi la sona. Ya mama mote mbalile mi la nde mote la habe mi na hamba wale kumakaju.
Lushila sato la chana yonjindale soko ya yoke kele ya ha kwangi kate mamia. Ifukote kedu kodimi. Ifukote ndikakadikalu. Ukodikalu do malolonge lokana kechile milandu. Mamumbala tunga kambuke mungilane. Isuka engele milandu ke mungilane. Ashiwolo ndwanu akalula mindolo. Lukumbula mochilu ole mito. Nyama yeta holela mawongo ya yanana. Dikola di mochimba kamula ke. Njakamana do miko kinda sesu tundu. Ikambuda nyango mende kinda sesu tundu. Ikambuda seko miko kinda sesu tundu. Imimbeta wonya dikola tonde komila malanga ye. Ete kote. Onye komoka ya ko sanja watolo sanja nguna toka ayo ya sonja yoke katewele lo shinga yelo mbwala mama umbele ye mama kanebo ogo kombola machilanga mimbutato mama nyama njabu kasasa dingele nake komoki tolo kuwa ya nyama yeta waluka ambuwe na kiti utanyi nake koma paka lo shiri yelelelele mama me mamomba la tunga kambuke mungelone mama bomba wa chanu make mungelone esuka lengele mbila nduke mungelone tukumbula machilo wale mito tukumbula machilo wale mito tukanga njo kumba vile mi beto chima kujungu laka ilanga kasinde ya kalende ilanga masase ya kalende ilanga ibula ya kalende atoyo ilanga bane wa vola sida nanne na ima mamomba le mama kene ke mali kambo hande yewo hakami ashiwalondo ana kalula mindolo tuchapu lonela la oko sonyele ana somba mboko halutumbela yeseke isomba kale chokunda yule makonjo malala lo babalo toke karakata nanne na yebo mamombe imakana ke mali kambulanga mutaima abuyambo chalo kulanja nele kimolo abuyambo chalo kulanja nele kimolo mamombe namakame tukombola machilo wale mito mbudi asambi ya ala chumbo tondo aseka kibango ya kalende che aseka asonyi kala woto konjo tamupela yoko nyanga sambi che oyonde simizima ya kalende kuyanga banda kala kalende orthodoxe ya kalende arkasiel ya kalende brana me konja akala woche ndo yana ne wo wenda yono ndo lokemba wojiro kumbula kinde koya boki nyawe no sambala ke mambalele mikanga sende ko watula mbishidi yakamba ko watula nge ne kolo ko atachande ndo wano na ne wo wenda malachila mama mile bongo mamomba la tonga akambuke mungilone suka lengela nanga akambuke mungilone tuchapu lone la la ko ke mungilone ko yeye tangita mandi kuto yeye tanga shamandi madamila shiku kamba kumi umambo chala shiku kamba kumi ile kana to na kunyiku kamba kumi kana lo bingu kende ko kahoyo yebo mama me tukombola machilanga mimbutato nyama njabuka za sadingere kona ke komo kituru kuwa imakana ke madi kambu ndo shapa mimbira di kambu ana shiwalo ndo ana kalula mbiwolo ashiwalo ndo ana akalula mbiwolo ana apa mitolongole mbola matu endo shapa miteko di komo kona da matangu tambele lulanja ana wapa maso ashinyele utumba sakamba kumbisha ondo kumba sadi kusukumbishe kulu achulose hakambu akutela mbu makasungu bambeke paka chaya ma
kota cheo mbao kunjuele kota sekoto ba muma baba sami baba tunga baba koko baba sumbu kota de bataraka hande puse la tongona oke di kudala wanji konjolo le yo wande bangu abu ba sombo mba ele mi ana wa fami nyolongole mbola kondo shamato dana wa mato mbaba dango ashiwolo ndwana kalola midolo dana mato mbaba dango meka yolonge yato ya kimilo nangala kanje kaya kichalo kuwayela katakoda kamoseke inaja ekawande katuwa njomimbe eyo wa ekawande fungo wa njomimbe kukoka ekayande katesha kumimbe kotobe ko kamia kolongo ande yela mama kanda kilange kano mosolo kenda tunguru yashila fumba ko di munda emumbole ko kondo nongo nyano ngano tombera nyango nyango kasambolo metengo wanjo nyumbe ndati nyana ngana ya homa la ngombi ya kala songone kokolo itola cheta oke maru kunda konjo langona minolongo lukumbula kinde mama pumi bosaka pumo koma membela la katara o chale nyango dato wote dambo che pumi kulambo homa na la mama kako nondela woyo tenga dimi di makana ke ma di kambo naipa di mila salaki kwa kolere mete kasambi laki kwa touche chite puma nyango yako kwa polo datenga midimi ko mombaso nyiko kilo nyango pomi nda mi kwa tendate ate pomi wa ada sungu onya somba kiminda kolere mete ambole mmade punga konja wakada sami mama pome mungu mama pome kodi mikalola chale pomi ima omba kama otenge wafela kodi mako hela ndo wa mumba kodi to baka mambola mama pomi tondi abuyambo chala kulanja nelestere abuyambo chala kulanja nelestere lambo jalo kumbaka makolangi ekole mena kukuliki ndo wana ko adasungu asunga kane abuyo sona ela wambo menya nyoke dimila ole kwa mama nyolo temendi kaka chungu pitaye kolo yelo ke pole la chela mowelo ko tengwa endalo wakolelo ko palasa ifuko tendi kaka dikalo oko dikalo do malolo ngelo kana ke chilembe landu sila uka kaseko menya welela chumbe utaputa lonela la wako sonyile yakito dimi kumi yako kae imakana hako kae kamona lokumba kama kulangi udi nja wachale pomi amumbu tada wada sungu baka mambura mama pomi tondi dimi la wale kolo mochi lokuli kiwe mama pomi utoko mama pomi ko wada sungu kanji utoko mama kene ko wada sungu sonyi ngana ya mama pomi ya soko poke ko soko mbaka diwela oto yitolola tange dimo chipolondolo de dimo medimbala yoro kanu yo chika so akande kango ulangu chungu dimate nange pomi kango ulangu chungu dimate nange pomi fuda hoja ulangu chungu anyo chika nanga nande sere ulangu chungu dimakana ke madikambo na